Ubur-ubur ikan lele. Apa jo ngana pele? Jadi torang pe topik hari ini, Utu, tentang, Tentang apa, Tin? Apa, jelang Ramadan, harga pangan naik. Aduh, pas-pas ini. Banyak sekali orang menunggu ini, mengeluh, menunggu ini topik ini. Bagimana le kata? Samua, mar rica so mulai turung. Rica 85 kemarin kita ada belanja. Tu hari dapa tako 130 tu hari. 100 lebe. Ada 130, 120. Aduh, maitua, Utu dapa lia jo kok kalau rica nae deng rica turung. Kalau rica nae, lia jo depe maitua pe muka pedis skali. Bukan cuma pedis. Apa? Depe air mata dia menetes sebelah kanan, Tin. Beda menetes sebelah kiri deng sebelah kanan, atau menetes dua-dua. Lain depe arti dang. Ini dia berarti sedih cuma setengah kanan. Jadi apa? Umumnya kenaikan harga produk pangan terjadi karena ada katu banyak faktor, toh. Peningkatan permintaan menjelang hari raya, banyak yang perlu, toh. Jadi banyak yang belanja. Kemudian inflasi, hingga depe fenomena cuaca dan iklim seperti saat ini, toh, pancaroba. Pancaroba. Itu yang beking itu harga itu naik. Naik. Kadang-kadang juga ada orang bilang, "Oh, gagal panen, ada kena hama." Betul. Jadi katu, apa, indeks harga pangan konsumen dang itu, itu salah satu dari berapa jenis indeks di tingkat pasar yang disertakan dalam data katu di, toh, bersama dengan indeks volatilitas harga pangan dan berbagai metrik keterjangkauan pangan. Jadi, ini harga ini, dampak kenaikan harga barang bagi masyarakat itu dapat mengancam kan kesejahteraan masyarakat juga. Itu pengaruh sekali tuh indeks harga pangan konsumen, IHPK kok orang dia bilang itu. Iya, khususnya ini masyarakat menengah ke bawah kasiang toh. Iya, aduh, pengaruh sekali, Tin. Aduh. Apalagi mar kadang-kadang petani bilang, "Torang pe harga kase maso di pasar biasa-biasa," mar katu serta tangan kedua. Kebutuhan banyak, banyak yang butuh. Jadi ini tercekiknya perekonomian dalam negeri ini diperparah dengan apa? Meningkatnya biaya hidup katu toh. Iyo, betul. Yang saat ini menambah beban hidup rakyat jelata, kasiang itu, toh. Kadang-kadang juga kok, untuk lihat tu apa, harga beras memang katu nae. Sa nae sadiki dang. Mar tetap no. So itu banyak katu dong dia bilang, "Jangan kok pemerintah cuma bilang-bilang jo." Kalau So itu dong bikin-bikin pasar murah, toh. Turung langsung ke pasar. Ke pasar, ke supermarket, pi cek. Pi cek. Apa di harga bagaimana? Iyo. Apakah harga ada yang kase nae sandiri? Toh? Kadang-kadang kok cuma torang dengar kamari di berita di RRI, oh, dari dinas ini bilang, dinas pangan, oh, harga mantap. Cari apa, torang pe persiapan, persediaan memang jelang Ramadan aman. Ih, nyanda pi di pasar langsung. Nyanda pigi le kong bilang aman. Cuma di pintu jo kantor kong ba wawancara. Pigi di pasar supaya dapa tau. Iya. Jadi ini apa itu IPH dalam inflasi? Iya. Jadi itu indeks perkembangan harga, IPH. Oh, IPH itu, kan? Ini ukuran statistik yang menunjukkan perubahan harga 20 komoditas pangan yang memiliki bobot besar dalam indeks harga konsumen itu. Oh, IKH bagitu dang itu. IKH itu, kang. Jadi katu sapa yang diuntungkan kalau jika terjadi inflasi, toh? Iya. Menguntungkan, inflasi dapat menguntungkan pemberi pinjaman, peminjam, dan spekulan. Jadi faktor-faktor katu yang mempengaruhi kenaikan harga itu, toh? Iya. Misalnya minim pasokan barang, tinggi rendahnya penawaran dan permintaan. Sampe inisiatif pedagang itu untuk supaya dorang mengambil keuntungan dagangan. Iya. Misalnya katu, walaupun depe persediaan pertama banyak toh, Iya. kage dong pe minta ulang so nyanda ada. So abis depe stok. Dong so mo kase nae itu. Oh, padahal itu, pada waktu itu dorang beli misalnya, itu dari petani. Cuma 50. Tiba-tiba nae, tu 50 itu dong kase nae 100. Betul. No, misalnya. Kadang-kadang kan itu sama deng petani katu bilang, torang bawa itu ke pasar. Umpamanya rica atau bawang atau tomat atau apa. Dorang bawa. Ah, dari situ pedagang semua beli. Dari petani. Ah, itu dorang juga bilang, so, itu torang katu pe harga biasa-biasa, mar bukan katu permainan harga dari pedagang. Nyanda. Mar dorang kan mo cari untung. Pas dia nae depe persediaan banyak, dia untung di situ, no. Ada kemarin dorang simpang banyak, kurang kage turun. Ah, rugi lagi di situ. Itu no tu spekulan depe nama, spekulasi. Iyo. Dorang biasa kan ja bagitu, ja spekulasi. Ah, sudah. Iya. Tahang dulu sadiki. Tahang jo dulu. Barang 2-3 hari. Kalau cingke boleh ngana tahang. No. Deng milenium. Mar kalau tomat, ya, merica, no. Mo tambu, sudah. Sudah. Kalau bawang merah boleh jo. Iyo. Busu di luar, mar di dalam masih bagus. Kalau tomat, busu di luar, deng dalam lei busu. Jadi katu ini kenaikan harga lagi katu dapat disebabkan oleh berbagai hal. Iya. Ada macam-macam toh. Misalnya minimnya pasokan barang, tinggi rendahnya, apa ini, pedagang dorang kasih dang, dorang yang penghasil dari, iya, dong panen kurang. Berarti kan kurang toh tu. Iya, depe bahan tu kurang. Bahan. Nah, itu naik. Karena kebutuhan banyak sekali, tapi dong pe persediaan kurang. Iya, sama deng dorang ja bilang-bilang toh, ini kok gara-gara hukum ekonomi. Iya. Iyo, ada dong, oh, persiapan barang sadiki, ya ternyata terpaksa harga dinaikkan. Iya, lantaran sadiki depe mar, lantaran kalau banyak, ya harga kuman turun. Nah, itu. Setiap mo hari raya besar, pasti. Iya, pasti. Apalagi ini dua hari raya. Ada peningkatan. Paskah dengan Idul Fitri. Idul Fitri. Nah, hampir berbarengan, hampir sama-sama. Hampir sama. Jadi torang bikin bagaimana? Iya, jadi memang katu kalau mo pikir, kalau mo apa, lia dang, banyak juga tuh, umpamanya torang kalau ada pas depe hari, ada yang torang pe ada lebe-lebe sadiki dang. Jadi torang pe persiapan musti banyak. Iya. Jadi kadang-kadang juga pi beli kamari di pasar. Odo, napa ini? Kiapa harga pe nae skali, kang? Ya, kebutuhan katu pe banyak. Padahal sebenarnya kalau umpama puasa, nyanda usah dang talalu mewah-mewah tiap hari. Iya. Sapa deng makang-makang biasa jo setiap hari. Tapi katu yang lebe de, dorang kan kalau puasa, kan tubuh kan jadi lemah. Yang manis-manis no itu. Iyo. Pasti yang cari itu lebe dulu toh. Mar kadang-kadang ada tu yang bilang, "Aduh, sudah jo cari kok manis-manis. Kita do so manis." Mar betul juga kata kalau di pasar. Torang dang bukang apa, lia jo kalau ada hari-hari besar keagamaan. Iyo, tetap pasti, pasti nae. Karena kebutuhan meningkat toh. Kebutuhan meningkat. Banyak orang cari. Mar kalau nyanda murah no. Baik itu harga daging, harga pangan, barito dorang bilang, harga beras. Beras tu lia jo, kalamaring jo da babli beras, tanya tu, udah sampe 15 ribu no. Oh, iya. 1 kilo dang, 1 kilo. Mar katu, ya, so bagitu.